Meunyoe ureuëng jameun teuingat lôn, lôn manyak-manyak lôn, bak meulasah na jambo jaga. Bak jambo jaga nyan na ie kayat. Ie kayat, ie kayat Teungku Mandum, ie kayat Putra Budiman, ie kayat depu-depu. Dan na ureuëng baca, geubaca inan ie kayat. Geubaca dia pun seunang-seunang ureuëng nyan. Geupeuseunang-seunang geubaca ie kayat, geubaca pakon, sabab ureuëng jameun hana lé buet. Buet geujak u blang, geujak u blang ka abéh, luwa inan jak ék keurawa pateuk jaga, sapeue ka geupike lé. Sabab asai ka na breueh, ka na eungkot, ka abéh urosan. Na breueh, na eungkot, ka abéh urosan. Nyang laén, nyang na ibadat, jak ibadat, jak mita rumoh ibadat, jak ibadat keudroe, jak duek-duek seunang-seunang keudroe. Nyoe jinoe, rupanya jinoe ureuëng mandum beudôh mita buet. Nyoe keuh nyang kheun lé ureuëng jameun, hana buet mita buet, cok balatéh jilét bak pruet. Nyan mita meunyoe kah uet-uet. Tapi jak sikula nyoe hana buet di ureuëng. Di ureuëng awai justru hana lé buet. Peue cit nyang lé buet? Buet hana lé. Keupeue buet ata nyang makna keureuja, makna itamong péng, keupeue péng? Nyan, beutôi. Hai keupeue péng? Jinoe rupanya ka le that peureulée péng. Meunyoe jameun lôn peugah péng nyan breueh ngon eungkot, jinoe ka le that meunyoe Honda, pulsa HP, pudong, paket internet. Hana teupeue lé jalan pabéh péng nyoe, that jai jalan pabéh péng nyoe. Maka peureulée keureuja, watée ka peureulée keureuja, mita buet. Nah, buet adalah semata-mata untuk na asoe pruet. Ya. Keudeh keunoe, keudeh keunoe, keu dua lam kanan bu. Nyan ka asoe pruet. Keudeh keunoe, keunoe keudeh lam kubu. Nyan ujong. Tapi na seupôt treuk dalam peugah. Keudeh keunoe keudua dalam peugah lé. Ujeuen na. Ni apa? Jadi nyang keudeh keunoe, keudeh keunoe, keunoe keudeh dalam kubu. Ya. Meunyoe masa depan tamita untuk asoe pruet, nah, untuk asoe pruet. Nyoe berarti masa depan geutanyoe, oh, kaku ék. Pakon meunan geupeugah? Karena inoe tamita péng tapasoe lam pruet, trok lam pruet beurubah. Peue beurubah? Jeuet keu benda cair nyang menjijikkan, hai jeuet bèk. Jadi, seulama benda nyan lam pruet geutanyoe, nyoe adalah manusia nyoe geukheun raga ba ék. Jadi, ureueng jameun, watèe tatanyong bak ureueng jameun, "Pak, na lé ureueng jameun?" "Kuturi, Pak. Kuturi, Pak." Anjir dah beutôi je ni, Kak. Pura hanjeuet bangga geutanyoe manusia. Sabab tugaih geutanyoe manusia cit ba ék, laén meungaku. Oh, banyak ka baik tu. Beutôi-beutôi nyang bèk bangga-bangga. Dak droe ni pike droe lagi bani. Ka jai that ni bajông, bajông, geureupoh, gunong, geureupoh, manok, nyoe jih nyan leubeh brat that lom ék. Makin bajông, makin gèt ék. Makin gèt geuhom ék, makin gèt khèt ék. Jadi masa depan jak mita buet nyoe, jak mita keureuja nyoe adalah masa depan oh ba ék. Watèe ka ék ka ba ék nyan hai tem sabe tinggai lam pruet geutanyoe. Kiban cit bijéh teutap lakèe WC. Lakèe WC. Jadi ujong buet keudeh bak WC. Jadi, beurati nyan masa depan kerja, masa depan S1, S2, S3, S4 nyan kita-kita adalah, oh, masa depan jih, WC. Nyoe bacalah, kon jih ikut dah. Na laén lom tu, na laén lom. Pakon nyang peugah? Maka S1, S2, S3 bila tapergunakan atra nyan teungku untuk jeuet taduek geutanyoe dalam pemerintahan, keuneuk takeumbangkan ilmu agama syariat dalam pemerintahan, nyoe adalah tujuan nyang gét. Nyang gét, kon hana jak mita éh lhèe éh peuet. Mita laju, tapi bit beugöt. Peue tangieng? Nyoe lôn mita éh lhèe, ilôn mai peuduek bak posisi nyang gét bak kantô. Eunteuk jeuet lôn peurintah aneuk kantô, beuet mandum meurunoe agama. Nyoe adalah éh lhèe nyan kon lé óh WC, ho cit ka jeuet keu pangkai u akhirat. Maka meunyoe neujak sikula beupanyang-panyang, beujroh niet. Neujak beuet beupanyang-panyang, beujroh niet. Sabab na sit ureueng jak beuet. Ureueng jak beuet peureulèe peugah dayah, peugah proposal, lakèe peugah keu pemerintah. Jingon. Nyan pih ureueng beuet pih kon akhirat nyan. Nyan ureueng beuet nyan leubeh parah daripada ureueng gila, goblok nyan akhirat. Jadi, dumpeue buet jeuet tapeubuet, nyang penting geutanyoe iktikeuet dan niet beujroh. Maka di sinoe keuh, nyang keuneuk lôn peugah bunoe, keumbali keu dasar nyoe, geutanyoe beuna beuet, beuna seumeubeuet. Walaupun tajak sikula, beuet seumeubeuet teutap. Walaupun tameurunoe ileumèe muho, beuet dan seumeubeuet teutap. Walaupun tameurunoe ileumèe pertanian, geutanyoe jeuet ketua pertanian, jeuet ketua tanah. Tabuka lahan sinoe, nyan na buruh, na ureueng muo, ureueng takheun, ureueng sungai, mandum ka jiyue seumeubeuet bak teungku. Cok teungku dari seumeubeuet keu buruh geutanyoe. Nyan geutanyoe nyan teumasok ureueng nyang bantu beuet cit. Jadi, segala sesuatu aspek kehidupan nyoe tapergunakan untuk ileumèe syariat. Nyoe keuh nyang penting tapeugah. Jadi, hana penting droe tajak beuet mantong. Cuman bèk hana tabeuet keudroe teutap tateupeue. Hanya tinggal. Maka di sinoe peureulèe lam gampông-gampông buka beuet untuk ureueng-ureueng nyang lagèe nyan. Nyang hana keuseumpatan beuet, nyang hana keuseumpatan jak meudagang lé. Nyoe adalah geubuka beuet lam gampông-gampông supaya bèk ipeungeut geutanyoe toh agama nyang beutôi, toh agama nyang salah. Bèk ipeusalah ata beutôi, ipeubeutôi ata salah. Jadi, deungon na tabeuet, marilah bri nyang beutôi-beutôi dan nyang salah, dan nyang salah-salah. Dalam hal nyoe, beuet seumeubeuet lagèe lôn peugah bunoe, di seluruh buet geutanyoe, di seluruh tugaih geutanyoe, di seluruh keukuasaan geutanyoe tapakai untuk beuet. Geutanyoe pemborong, bina buruh, tabuka saboh watèe lam sigoe minggu sigoe untuk beuet keu aneuk miet. Meuhan, bèk keureuja lé barô, ka meunan ka beuet. Meunan ka beuet, bèk keureuja bak lôn. Guna seumeubeuet ka na, talakèe bak pesantren. Talakèe bak dayah, nyang sinoe toe dayah Wak Buloe, toe dayah Cik Uki, talakèe ureueng seumeubeuet, nyang duek buruh teuh, nyang beuet. Meunan cit nyang buet-buet laén, nyang na perusahaan-perusahaan laén. Ha. Meunan cit ureueng nyang ka na pangkat, ka jeuet keu camat. Nyan geubuka beuet kantô camat, ubé seuluruh peugawai camat beuet uroe pulan jih. Jadi, beuet seumeubeuet nyoe jadilah perbuatan rutin lagèe perbuatan tarék nafah uroe bunoe. Hanjeuet hana beuna geutanyoe dalam beuet seumeubeuet, karena beuet seumeubeuet nyoe adalah masa depan ukhrawi, masa depan nyang abadi, masa depan nyang kekal. Sedangkan ileumèe mita péng, ileumèe pat lam, ha? Pat lam nyang kueh buruek, nyan pat kueh beucangkôi keuneuk jak u blang, nyan ileumèe nyan ileumèe masa depan sementara. Masa depan sementara. Ha. Maka, peue nyang ka geugagaskan oleh ureueng Manyèe Teunong nyoe untuk dilakukan seumeubeuet bulanan keuh atau mingguan keuh, ya mungkin harian, geutanyoe hana mungkin, bang, ha? Ha, kalau harian di dayah, harian. Bak gampông, hana mungkin harian, kadang bulanan, mingguan, ataupun 2 goe 3 minggu. Nyoe adalah saboh hal nyang sangat penting dan sangat berharga bagi geutanyoe.